Kulagán madarasa. Kulagán madarasa. Tai totally bútore e hefzohánattún, alhamdulillah, 10 fua, añctó morot fua, duwá maiyafua e zagattún farek óibo. Iín keéngorí farek goré, iín de yíanor sinta goríyore. Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añára óilde Aikkafor bútore samanna fara, ekkán fara, beci gorib ekkán farar mazé. Toi alhamdulillah, añárar murubbi keram ókkolor icára loiyóre añárar zaga yián mazé ekkán jamaate sómuloti loi, hefzohána loiyóre, 15 wá ustad, Bormis fara de ustad tó fúañti 15 wá ustad loiyóre, e zaga yián mazé Allar waste, liwajhillah, honó ustad ókkol honó tolob foicá honó faidde no, fokot bana Allar saiyór baade e dinor hátere añára madarasa mazé talim dir. Toi añárattún e bosór beci komzuri lahek ói giyé de, ar Aikkafor mazé añárattún honó ekkán maincóre buzáibolla sáhara nái, Aikkafor beci hálot tongi dosti ónor zoriya. Añárar madarasar mazé alhamdulillah e bosór 105 zon hefzohánar mazé fuain asé, madarasar mazé alhamdulillah 100-or uore asé. Beggúne 230 zon lóti madarasa fuain loiyóre añára e zagar mazé 15 wá ustad e zagar mazé hédmot gorír. Añárattún beci mojbur bazi giyói de. Rojofor 15, 20 tarikor bútore bútore e hefzohánattún alhamdulillah 10 fua, añctó morot fua, duwá maiyafua e zagattún farek óibo. Iín keéngorí farek goré, iín de yíanor sinta goríyore, onora murubbi keram ókkolor hañsé, faile háir báin ókkolor hañsé ekkán arosnama aros gorí de. E gura gura masum bacca iín kiyottún 5 bosór lage, kiyottún 3 bosór lage, kiyottún 7 bosór lage. Eéngorí mehénnot gorí goríyore tará cóbbi no fúnaibo, incállah. Aikkafor mumtaz huffaze keram ókkolore dhaiyóre, incállah taala tarare cóbbi no fúnaiyum. Itaralla goríyore añárattún honó surot nái. Tobe itará uggúa uggúa fuar, uggúa uggúa fualla goríyore fañs dóilla, uggúa fori lager, uggúa gonzi lager, ekkán dami mikká lungi lager, uggúa jubba lager, ekkán saddor lager. Endilla e dun foicá iín hossá añára hoçé faiyum. Onorar murubbi keram ókkolor hañsé, onorar bái bondú ókkolor hañsé aros gorí de, Allar waste sai. Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalamore uggúa buri uggúa futar lorariyóre kinto gel de no ni. Toi endilla zodi onora nizor murubbi ókkolor isali sowab Allah goríyore, onora e intezam man onora gorí diba goríyore acá gorír. Añára Allattún duwa gorír, Allah subhanahu wa taala añárar arozore Allaye kobul goríyore, añárattún lage de zoruriyatore Allah taala añárare muhaiya gorí dibo. Añára beci acá gorír báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amin. Allah kobul gorouk. Incállah, onorar hañsé zodi honó program zodi añárattú báiyain torfóttún zodi modot goródde dekíle, incállah, onorar alemor átot diyóre, incállah, zin de eriya, zin de industrial detail incállah video gorí amot dubara foóñsa foribó. Yáni munmat añárattún 10 fuar saman lage diri diya, fuain farek goitté. Te industrial, etiya, zahar, ei, zahana de, hora na, ei, yáni de zahana. Yáni ma hozon asé huzur? 105 zon. Yáni ma, zahana. Kulagán madarasa. Kulagán madarasa. Tai totally alem asé de 15 zon. 15 zon. 15 zon alem asé. Tará yó lijillah Allar waste foradde. Tará yó lijillah Allar waste foradde e fuainore. Te tará zendilla niki lijillah Allar waste forar, añára yó zeddúr fari heddúr nize mehénnot foicáttun añára yó incállah añí modot goijjum, añár fúañti onora yó modot goijjum buli ummid acá goijjum incállah. Cukuriya. Óto tuáñra ekká beggúne dua goijjó na ni? Incállah. Cukuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.